Hello. Etu ghor bi banai kena khotom hobole ase. Etu bathroom ase. Etu ami laga helper ase. Sai dibi na ekbar to. Hi koi dibi na. Hi. Utu bi moi laga helper ase. Hi. Eman dur ase, etu pra olop osor ahibo, tai kiba kibi bi koi dibo pare, rukhibi na. Apuni ki ki koi dibole mon ase, uncle khan laga YouTube channel te? Acha, uncle khan laga YouTube channel te ki? Ki subscribe kuri dibi, like kuri dibi, ki ki? Subscribe, like kuri dibi. Tu ghor tu banai banai kena khotom hobole ase. Etia toh, etu septic tank. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected. Ekdom kotha mana manu ase tai bi. Ami pra ki kobo? Aro mistri sahab koi kena ami ke ekdom respect kore. Aro kam bi naphata time te pra jai jai kam kor, kam ki la kam ase tai sob jane. Tai sob smart ase. Ami etu pra nasari kena ami kote jai, loi kena kam kuribole jai. The Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth device is ready to pair. Gana huni kena kam kura pra Bluetooth laga awaz karne hune. Etu latrine room, latrine ase etu. Etu pra bathroom. Etu partition tu hoile hoi jabo koina 3 inchi. 3 inchi eta jurai kuri ase. Etu tu 5 inchi eta jurai kuri ase. Etu tu dorja opor te enika kuri na, ufale tu enika slab kuri kena khotom hobole ase, aro khotom hoa time te bi aro video tu upload kuri thakibo. Etu ami laga head jogoli tu hoile ghor khotom hoa din te gana ekta kuri kena dance kuri dibo koise. Tai Nepali laga kotha bi jane, Nepali khan ke bishi mile. Utu Nepali laga tupi, cap laga ase tai. Ghor khotom hoa din te tai dance kuri dibo koise. Sob manu etu karne rukhi thakibi, moi video upload kuri dibo.